Allahu, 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 Allah, Allah. Ana ulang lagi, untuk diingat, jangan sampe kurang maca salawat sehari 1000 kali. Ingatkan, jangan kurang maca salawat sehari 1000 kali. Menurut keterangan Habib Lutfi, wong yang rajin maca salawat, di dalam kubur jasadnyo tidak bakal hancur. Dalilnyo, "Man shalla alayya wahidan, sallallahu biha asyra." Siapa maca salawat dengan aku satu kali, kata Nabi, Allah bersalawat ngenjuk dia rahmat 10 kali lipat. "Wa man shalla alayya asyra, sallallahu biha mi'atan." Allah ngenjuk siapa maca salawat dengan aku 10, Allah bersalawat dengan dia 100. "Wa man shalla alayya mi'atan, sallallahu biha alfan." Siapa maca salawat dengan aku 100, Allah ngenjuk salawat rahmat dengan dia 1000. "Wa man shalla alayya alfan, lam tamassahun nar." Siapa yang maca salawat dengan aku 1000 kali, maka dia tidak bakal tersenggol api neraka. Ini senggol api neraka lagi dak, berarti tambah lagi azab kubur. Embek salawat itu yang paling pendek. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Nah, maca itu sekali duo isinyo. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Duo. Ye? Duo. Kalu kito maconyo 100, berarti isinyo duo, 200. Berarti setiap habis solat, satu kali muter tasbih, limo kali solat, limo kali duo, kan idak berat. Idak berat. Pahalonyo besar. Allah.